Chwng tini oro chubana phaimani karon hwnkhe mano. Puila swkang chini media no belai hambai ma rwo. Tamo hwnkhe hwnkhe chini oro kaisa chini Pochim Champasora Gausabani chini Osong Debbarma bo kisu din age no osusto tongmani karone bo thwikha bini 13 din khwnao. Sei karone chini Pochim Champasora theke chini Tipra Motha theke chwng o jaga borokno chwng kisa chubana hinwi phaio. Tamni hwnkhe hwnkhe chwng mohai kebo kwrwng kwrwng jagao no chwng mohai khe chubalai tongo. Tamni bagwi hwnkhe hwnkhe chini Maharaj ni dagima bai chini Maharaj dagiwi chwng je kunu jagao no mohai jaga rogo chwng bebak jagao no gili gili jagao chubalai tongo. Aboni bagwino chwng tini o jagao chini oro phaisa bai khe chini zonal chairman Bisu Debbarma, chini district ni working president Tirthi Debbarma, chini block ni member Manoranjan Debbarma, chini Rajesh Kumar Debbarma district president, tei chini member chairman phaimaliya. Tei chwng abo tini chini kaisa program bo tongo. Tini chwng Kalyanpur o kaisa program tongo, ah jaga chwng tabukno thangna nango, aboni darai chwng bisi borok to bangwi phailiya. Tamo phano chwng tini chini je mantwi kisa phano chwng to tini kuno tubui maliya, jora kesemni darai chwngni jora chwng aswk rilai maliya darai chwng sudu rang simi kisa bono chuba phaikha. Hwnkhe bini chwng ko bujano ya rang bo jekunu jagao thepatun hinwi chwng uansuk laiwi chwng bono sudu rang simi no kisa chubai rwphaikha. Ani simung hwnkhe hwnkhe ang o Pochim Champasora ni no, actually hwnkhe ang oro o Sabis Rajrambari ni block committee ni vice president Subal Singh Debbarma. Mo thaini bumung hwnkhe hwnkhe Bandari Hawar. Bo hambai. Tangwi, tangwi thwimani nini baba? O, bo baba thwimani hwnkhe totra kwsa iko cancer hai wngwi thwikha ta. Bithi rok chakha, cha phano hamliya. Hwnkhe borokno tam kobongnai rok, nono rinai rok, chubana phainai rok? O, kobongmung hwnkhe iko kahamno chubachu mankha bo, angbo kaham nungjakha, hwnkhe borokno bo hambai yapharkha, sir chwngno bo, chuba phainai rokno bo. Teibo ano chubama hai kheno buino bo chubaui teibo kaham khe chuba laitho hwnwi ang hambai yapharo. Hambai. Bumung kisa? Ani mung khai Kishan Debbarma.